Вот я, запись, смотрю. Меркалар еш яц. Ца гӀо де, дика ду хабар мел дуьйцу. Дистала? Дала декъала, сагӀа Дала харжийла. Амин. Дика яц хьан санна. Баба, иштта хила? Дала декъала войла, везан. Амин. Дала шен Усман йоккхийла. Амин. Генал. ГӀазот еш я. ГӀазот я, ялар генал гӀазот. Дала гӀазот къобалдойла, везан Дела. Амин. Чего там? Да, ца лелийна дуьне ду-кх, ма яц дуьне. Йиш йолчу веана, дӀавоьдуш хьалха тӀе даго. Мескерой повороте вийна. Йиш йолчу дигар веана. Дала декъала войла, везан Дела. Амин. Тхуна юкъе дӀа а яьлла, йоккха киртиг яьккхи ахь тхоьх. Тхуна хьо дагахь яцара, хьо цкъа а охьайийча ца еза моьттуш дара хьуна. Йоккха киртиг яьккхи. Тхо хьоьх даккхийдеш дара хьуна, дукха езара тхуна. Дала хьайн гӀазот къобалдойла, везан Дела. Генахь яла, хӀу дуьненан готас хьаекъа хьо. Тхан ваша вадийна лелаш. И хьайн са, хьайн дегӀ кхоа ца деш. Еггийна хьо, хӀокху гӀоле хир ю, эццахь дика ду бохуш, массо а метте ваьккхи къай тхан ваша. Дала декъала войла, везан Дела. Дала хьайн гӀазот къобалдойла. Дала ялсамане хьашийла, везан Дела. Амин. Тахана хала ду, хала далахь хӀун дийр ду? Делан кхел юкъа лелаш. Дала дечу реза ду вай. Вай баба ма яккхай. Ай. Мусалар. Мусалар, Умар, ла Идрис, дуьй. Хьанна говзар лаьцчара ца. Машенаш йолуш, иза мегар буьйса яккха вуьйш ма дац. Цхьаъ йоккху, шиъ йоккху, дӀа а вуьту, тховра метта, тховра метта, вас ши шо доккхур дара, дӀа а вахана, хан бехк бац. Ла لا إله إلا الله. إله إلا الله، رسول الله. Раббина дӀабо мел. Ло. Цкъа луш хезий. Билал, ма яла. Ма яла, Билал. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Дела шен дуьхьа, Делан сий долчу элчан дуьхьа, вешан устаз Мубарик-Хьаьжин дуьхьа, эвлаяийн дуьхьа. ЦӀахь нетдихкина арадойтахь, новкъахь кхуза хьавогӀуш, яьккхинчо яьккхинчу Делан цӀарах хила болу мел. Ва метте хьакхаччахь хӀокхахь вай дина долчу, хӀара Ӏалаллахь, Ӏулилахь бохуш дина чекхзуьйтурлонан хила болу мел. ТӀерадаьллачу хьацарх, багаръяьллачу Ӏанах, куьг тохарехь, вовшийн бӀаьрхьесина даккхийдерехь, и Делан, пайхамаран, устаз, эвлаяаш хьахор дагаван хила болу мел ял. Иза веза хила волуш Дала лойла вайна. Дала ваьшна белла хила болуш болу мел хьалха Дала бакъонца халкъ тӀе дин кхайкхадан, элча вина ваийтина волчу Мухьаммад пайхамарна белла. Цунах хӀоттавелла волчу вешан устазан Мубарик-Хьаьжина белла. Делан элчан доьзалчу асхьабашна, Делан элчанера устаз Хьаьжера охьабогӀуш болчу Делан меттарчу эвлаяъ шайхаш, устазаш, устаз дена Кишин, нанна Хедин, йижарна, важарна устаз доьзалш, устаз цӀенна белла вайца. Делан элчанан устаз Мубарик-Хьаьжин таргӀол. ХӀара дуьне дитина вайх къастийна, эхарт тусний дӀайирзинчу вешан йишина Хьаван сина дегӀана совгӀат дина. Делан дуьхьа къа долчунна хьалха яккха цу Хьаван дина. Нисбах байнатис. Нисбах, нисбах, ген бах беш. Ризван, ели, гор таял.